piareersaatit kingullerpaat tassa naammassingujoorput immaqa taama oqaranni. Annertunerpaartaa piareersaatit piareereernikuupput. Assersuutigalugu ippassaq tikeraassatta najugaqarfissaa piareersarpoq. Maani orsussamaataatissaq qummukaassorput. Nerrivii piareerput, aappalaartulerfii piareerput. Tikeraat perrassaavissaa piareerput, ippassaq ingasussat ataatsimeeqatigigakkit nerisassat ataasinngorpammi isumaqatigiissutigaagut naggataarnersiornermut tunngasut. Tassa annertunerpaartaa tassa piareerpoq. Tassa taamaallaat tikittussagut aqagu siulliit tikippata. Taavamita ajoqusertoqaataarsinnaanissaanut sillimaneq qanormita isikkoqarpa? Tassa unammersuarnermi, unammersuarnissaq sioqqullugu ileqquuvoq sangusaarnermi napparsimaveqarfik aamma qatserisartut ilisimatissallugit ullut suut unammersuarnermi aaqqissuissalluta. Aamma taamaaliorpugut ippassaani. Taava taassuma saniatigut fjällräddningspulk, tassa ajutoornermi ingerlatitsigasuarut, unammersuarnerup nalaani maani piareersimassooq. Neriunanngikkaluaqaaq ajutoortoqassasoq, kisianni tassa piareersimasussaatitaanerup aqqani taamatut piareersimatitaqartarpugut. Taannalu aamma taamaalissaaq. Aamma nakorsaqarfimmi unammersuarnerup nalaani maani najuuttoqarnissaa ilimasaarutigineqarpoq. Unammiartortummita peqatigiiffiit, timersortartut peqatigiiffiit qassit peqataassappat? Tassa NS-84 Nuumminngaanniit inuit 25, 26 missaaniillutik tikissapput. Taava Maniitsuminngaanniit MS-89, taakku inuit 18 missaaniillutik tikissapput. Taava SSP Alpin Sisimiut, taakkua aamma 26 missaaniillutik tikissapput. Taava DSB-mi deltagerlisteq malillugu inunnut 40-nut allaqqavoq unammeqataasussat. Kisianni nalornisunut allaat tamaasa allattornikuugatsigit massakkumut nalunarpoq ilumut tamarmik peqataassanersut. Kisianni neriunarpoq amerlanerpaat peqataassasut. Nuannerunaqigami aamma unammiffissaat. Uggornaraluartumik ukioq mannamut majuartaat piariinngitsoorpoq. Qanormita suliarineqarnera sumummi takillippa? Tassa majuartaa ilumoorpoq kinguaattoorfiunikuuvoq, naatsorsuutiginikuugaluarparput ukioq manna atoqqaarfissiussallutigu, sualummik una sæsoni ingerlasoq. Kisianni taamaassinnaanngilaq, kisianni taanna aporfiginagu majuussuineq, qamussuarmi illoqarfimminngaanniit maanga qamussuarnik assartuisoqassooq inunnik ataarianik. Ilimagivarpullu immaqa qamussuit marluullutik marluk pingasoriarsinnaasut maanga unammiat taavalu naammassinermi oqqullugit. Taava maani assartuunneqarnissaat snescooterinik ingerlanneqassooq. Aamma siusinnerusukkut taanna misilittagaqarfigaarput, kisianni massakkut ingerlateqqinnissaannik ataqatigiinnerusumik pilersaarusioratsigu ilimagivarput iluatsinnerussasoq. Tassa snescooterinik pituttuinikuuvugut aalajangersimasumik suliaqartussanik. Taakku aamma inissipput. Taamaammat ilimaginngilluinnaqqissaarpara imatut majuunnissaaleqillutik utaqqisaqattaartut takussaassasut. Taakkua ataqatigiissarluagaangamik. Kisianni tassa aappaagumik snescooteri tamaani kaaviiaartut takussaajunnaarsimassapput, majuartaassua maani kaavittut takussaalersimassagamik aamma qularutissaanngitsumik taanna siuariaataajumaarpoq maani Qeqertarsuarmi sisorarmi. Sisorarfissaq qanormita piareersarpisiuk? Tassa aallaqqaammut qamussuit mikinerit. Tassa piffissami sivisuumi taakku piginikuuagut aamma massakkut, tassami kommuni pigivai, DSB ingerlappai annerusumik. Taakkuinnaat atorlugit una sisorarferujussuaq naqinneqartarpoq, ilaatigut allaat ullormut 12 tiimit inuk ataaseq sulisariaqartarpoq, isaasalerlugu ila piumassutsiminik. Tassuunaannarluunniit takuneqarsinnaavoq suliarujorujussuusimassasoq sualummik nittassimatillugu aamma naqeqqittariaqartarami. Piffissami annertuumik atuiffiginikuuarput tikeraatsinnik paanerissaartitsinissaq minnerunngitsumik ilaasortatsinnik maanilu atuisartunik. Qujanartumik kisianni qamussuit anginerit tikikkamik. Qujanavissumik, qanoq Arctic Commando, Royal Arctic Line, ikioqatigiinnitsigut umiarsuaqajaartikallartillutigu qamussuit anginerit tikimmata, taava qamussuit marlunngoramik pilertornerusumik, sukkanerusumillu pitsaanerusumillu paaneqartittussanngorpaatigut pissutigalugu taakku ataatsikkut suleriaramik, taava sukkanerusumik pitsaanerusumik manngernerusumillu paaneqarsinnaanerput periarfissimik, assut taanna iluarisimaarnarpoq. Aamma pissangagivarput, Massakkut aallaqqasuuteqaratta DSB-miunik. Taava apersuinnaavikkamik baani qanoq ittuua, sumiippa qanoq ippa. Taava akiinnartarparput aamma ilumoortumik. Baanissaq Siilissinnut nutaajuvoq, aamma uatsinnut nutaajuvoq. Aatsaat misilinnialerparput taanna iluseq kisianni nuannersorujussuuvoq, pissangatigivarput tikeraatta qanoq tigussaneraat pissutigalugu Nuummiikkaangatta sisorarfik apusersugaasimasarpoq. Apummik ajattuilluni. Taava Sisimiuni ajorneq ajorpoq kisianni sumi tamaani aamma Ujaq nuisasarput kisianni soorunami baanimiunngitsoq. Kisianni maani allaassutigigamikku annertunersaa apummi qalleqqavoq. Periarfissarujussuugami sunut arlaannut atussallugu. Taamaammat pissanganartorivaa tikeraatta qanoq tigussaneraat. Ukioq manna 2017-imi sisorarnermi Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunneq maani Qeqertarsuarmi ingerlanneqassooq. Ullumikkullu tallimanngornermi aprilip 14-ianni ammaanersiutigalugu slalommi ingerlanneqassooq. Siullermilli Qeqertarsuarmut ilisaritsissut takulaariartigu. Qeqertarsuaq qanga arfanniaqarfissuusimavoq 1773-imi niuertumit Svend Sandgreenimit tunngavilerneqarsimasoq. 1782-imiit 1950 tikillugu avannaani naalagaqarfiusimavoq, landsråditoqqanullu illoqarfiusimavoq qitiusoq, avannaani illoqarfiit pingaarnersaat. Qeqertarsuaq inuttunerpaagami 1994-imi 1125-nik inoqarsimasoq ullumikkut 860-it missaanik inoqarpoq. Maanilu annermik pisortat suliffeqarfiutaat suliffissaqartitsisuupput. Piniarnermillu inuussutissarsiuteqartut ulluni makkunani qilalukkanik pisaqarluartarput. Timersornikkut periarfissat pitsaasut tamaaniipput. Ivigaasaqqanik arsaattarfik siorna piareerpoq, ukiorlu manna angutit isikkammik arsaallutik pissartanngorniuffigissavaat. Sisorartarfimmi majuartaatissaq suliarineqarluni aallartereersoq ukiorlu manna naammassisussatut naatsorsuutigineqartoq 700 meterit missaani qatsissusilimmi inissisimavoq. Qeqertarsuaq portusuunik sivingasuunik kooruninnillu qaqqarpassuaqarami ekstremimik, tassa sapiillisaarluni sisorartartunut qamuteralaartartunullu tulluarluinnartuuvoq. Illoqarfimmuttaaq pilersaarutinut ilaatinneqarpoq ilinniarfik timersornermik aallaaveqarluni ingerlasussaq. Qeqertarsuaq nunarsuatsinni qeqertat annersaasa 84-erivaat. Nunataalu alutornarluinnartoq 8612 kvadratmeterinik annertussuseqartoq takornariaqarnikkut inuussutissarsiutitigut allatigullu inerisaaffigissallugu periarfissarpassuaqarpoq. Qasup Kommunia sinnerlugu kommunalbestyrelsimi Qeqertarsuarmiit tamassi uummatitsinnik illoqarfinnguatsinni maanga tikilluaqquatsigit. Naatsunnguamik oqarlunga tamassi qanorluunniit angusaqassagaluarussi nuannaarlusi timersortartutut manna ingerlanniarumaarparsi. Qanortoq ajoquserasi nuannaarlusi maaniillusi aammalu angerlamut apuukkumaartusi tamassi tikilluangaaritsi unammilluarisilu. Unammersuarnermi ammaanissanni ilimananngivikkaluartuunga pinissara medaljiamik aallerlunga konkurrenceliariugama. GM-ip tungaanut aallaqqaataaniit uannut sulinarsimaqaaq. Assorujorujussuaq ulapputiginikuuara iluatsitsikkusullugu. Soorunami suleqaterpassuaqartarpunga inunnik assigiinngitsunik. Qujanartumik ikiortissanik nassaarsinnaasarama aammalu siulersuisoqatinnik. Ilai suleqataajunnaartarput, ilai takkuttarput, nutaat allallu tamarmik peqataasarput. Taanna qujanarnerpaavoq suleqatissaqartuaannaratta. Maaniippugut Qalorsartarsuarmi, uagut ilaatigut Qalorsarsuarmi taasaraluarpoq, kisianni Qalorsartarsuartorpaat. Maaniippugut ukiup issileruttorfiani minus 40 tungaanut issittartumi. Massakkut sila atugassarititaa Eqqarsaatigalugu nillilaaraluarpoq sisorartartuugattali akisussaqqaarparput. Aningaasaliisorisartakkagut, tapersersuisugut, ikiuuttorisartakkagut immikkut taajunngikkaluarlugit massakkut uummammik pisumik qutsavigakka. Taajorneqarumaarput aamma naggataarnersiorfimmi aamma ullut tulliuttuni. Ilai ersipput. Matumuunalu nalunaarutigissavara nuannaarutigigaakkannik 2017-imi GM ammarakku. Meeqqat siulliussapput, majuussuisut majuussuutissavaat. Paanimik ammaasoq sisoreermat pissartanngorniunnermi sisusoq siulleq. Ikualaammut ingerlaqqittoq. Ikuala Nielsen NS-84 ammut ingerlaarpoq, tulliulluni sisussooq, qulaaluani ukiulinni Naja Poulsen SSP Sisimiuninngaanneersoq. Ikuala kisimiippoq. Isiginnaartuit nipaappallaarasi, nilleqaaq. Tulliulluni tappikasisuvoq Naja Poulsen SSP. Ikuala, suminngaanneerpit? Nuummi. Qassinik? Arfineq-marluk. Tassami kuultinnarpit? Illuaat. Ullumikkut unammineq qanoq ippa, sisuni siulleq? Ai. Unammilluarinalu. Tappikassuaq ammut sisoreerpoq Naja Poulsen SSP Sisimiuninngaanneersoq. Tappikani nukappiaqqani qulaaluani ukiulinni tullinnguulluni sisusussaavoq Nukannguaq Ludvigsen DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Nukannguaq Ludvigsen DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq ammut ingerlaarpoq. Ja, Nukannguaq Ludvigsen DSB Qeqertarsuaq. Tulliulluni tappikasisuvoq Alex Lund, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Ammut sisoorpoq Santi. Santi Willy Svendsen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Stop. Tappika pissiliivippoq. Ii! Nivi Rasmussen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersuarmut ingerlaarpoq. Nivi Rasmussen, DSB Qeqertarsuarmut ingerlaarpoq. Atisat meeqqat aallarfianut aasassat aaneqassagaluarput. Atisat meeqqat aallarfianut aasassat aaneqassagaluarput. Nivi Rasmussen Tappikaamut apissiliivippoq, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Kimmernarsiip DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq apissikkiartorpoq, tullialu aallarpoq Tappika Camilla Lyberth Jensen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Kimmernaq apissiliivippoq, tulliullunilu tappikassisarpoq Camilla Lyberth Jensen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Camilla ammut ingerlaarpoq. Camilla. Startnummer 18, Tappika aamma ammut aallarpoq, Marcit Klumsø, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Rene Hansen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq, ammut ingerlaarpoq. Tulliulluni sisusussaassaaq Rune Mølgaard Brandt, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq aamma. Massakkut ammut ingerlaarpoq aajuna Rene Hansen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Tassa aana apisseqqammerpoq Nuka Stock Egede, MS-89, Maniitsuminngaanneersoq. Ammut ingerlaarpoq Dane Mølgaard, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Taakku unammisut aamma marluupput. Tappika ammut ingerlaarpoq Virginia Svendsen, DSB Qeqertarsuaq. Sisamaallunilu sisusussaavoq Rita Nielsen, NS-84, Nuumminngaanneersoq. Suli tassa pakkununnga attaveqanngilagut. Ajunngilluinnaavittumik sisoorpoq qujanavissumik. Arnamineq aana maanga apisseqqammerpoq Virginia. Aana apissikkiartorpoq Tappikalu sisamaalluni ammut aallarpoq Rita Nielsen, NS-84, Nuumminngaanneersoq. Taakku unammisut sisamaapput. Nuunulu arnaminerlu Virginialu Ritalu. Issa qanoq ateqarpit? Dane Mølgaard. Dane Mølgaard, DSB-kkunni, DSB-mut peqataavutit. Aap. Sisusarfimmita qanoq ippa? Assut sisusarfipput sivingavoq. Taavalu takisoorujussuulluni. Immaqa GM-ertaleramali aatsaat taama takitigisumik slalommerpunga. Silami qaalluitsinarnera qanoq ippa? Assut qaalluitsinarpoq, itersaqarnersoq, qummuulaarnersoq, ammuulaarnersoq takusinnaannginnami mianernalaarpoq. Qanittumi Norgemi DM-eqqammerputit. Baaniamita massakkut taakani baanerisassinninngaanniit qanoq innerua? Una slalommerfigisatsinni sivinganeruvoq Norgemi. Taava kisianni Norgemi manngernerujuuvoq uani aqinnerulluni. Unammilluakuttaarina. Qujanaq. Nukappiaqqaneq-arfineq-pingasunut ukiulinni Ikuala Nielsen, start nummer 5, NS-84-iminngaanneersoq, Tappika aamma sisuvoq. Aajuna apissikkiartorpoq start nummer 1, Milla Stølbæk, SSB Sisimiuninngaanneersoq, taakkua niviarsiaqqani sisusuni pingasuusuni kingulliuvoq. Milla Stølbæk, SSB Sisimiuninngaanniit. Niviarsiaqqat arfineq-pingasut tikillugit ukiulinni pingasuusuni kingulliulluni apuuppoq. Ikuala Nielsen. Tassa apisseqqinnaarpoq, tulliulluni aamma sisoreerpoq, niviarsiaqqani Ikuala Nielsenilu aamma apuuppoq. Start nummer 7, Naja Poulsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Tassa ammut ingerlaarpoq Naja Poulsen, SSP Sisimiuninngaanneersoq, start nummer 7. Tullinnguup Punukappiaq Qaqoraaluani ukiullit tappikalu ammutsisuvoq, start nummer 9, Alice Lundblad, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Aajuna apissilluinnarpoq. Niviarsiaqqani Quraaluani ukiulinni kisiartaasoq arfineq-marlunni, start nummer 7, Naja Poulsen, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Nukappiaqqani Quraaluani ukiulinni unammisuni marluusuni siulliulluni sisuvoq, start nummer 9, Alice Lundblad, SSP Sisimiuninngaanneersoq, apissilivippoq. Tappikalu aamma start nummer 8, Nukannguaq Ludvigsen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq, ammut aallarpoq. Taakkua unammeqatigiit marluupput, tassa aajuna Alice Lundblad, SSP Sisimiuninngaanneersoq, apisseqqammerpoq. Tulliulluni ammut ingerlaarpoq nukappiaqqani Quraaluani ukiulinni Nukannguaq Ludvigsen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Tullinnguup Niviarsiaqqat qulini ukiullit start nummer 12, siulliulluni aallarpoq Sande Viilis Svendsen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Niviarsiaqqani qulini ukiulinni maannakkut sisuvoq Sande Svendsen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Sande Viilis. Sande Viilis Svendsen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq, apissilivippoq, tulliullunilu sisoreerpoq. Start nummer 11, Nivi Rasmussen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Tassa aajuna Sande Viilis Svendsen aappassaaneerluni sisunermi apissippoq. Sande Viilis Svendsen, DSB Qeqertarsuarmeerpoq. Tulliulluni sisuvoq start nummer 11, Nivi Rasmussen, DSB Qeqertarsuaq. Taakkua niviarsiaqqat qulini ukiullit pingasuupput, pingajuallu kingulliulluni sisuvoq start nummer 10, Nukaaka Petersen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Taakkua peqareerit ima qulini ukiullit pingasuupput tamarmillu Qeqertarsuarmi DSB-minngaanneersuullutik. Aajuna apissikkiartorpoq start nummer 11, Nivi Rasmussen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Tappikalu aamma start nummer 10, Nukaaka Petersen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq, apissikkiartorpoq. Nukappiaqqat qulini ukiullit ammut aamma aallareerput. Tassa niviarsiaqqani qulini ukiulinni peqataasut pingasuupput tamarmillu DSB Qeqertarsuarminngaanneerput. Petersen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq, ammut ingerlaarpoq. Start nummer 15, nukappiaqqani qulini ukiulinni siulliulluni sisusoq Kuno Jensen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Tulliulluni sisussooq start nummer 14, Kevin Poulsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Nukappiaqqani qulini ukiulinni unammisuni pingasuusuni siulleq apissippoq Kuno Jensen, DSB Qeqertarsuarmiit. Taavalu tulliulluni tappika sisoreerpoq start nummer 14, Kevin Poulsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Kingulliullunilu sisusussaavoq start nummer 13, Niklas Falsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Aajuna apissikkiartorpoq start nummer 14, Kevin Poulsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Tappikalu ammut aallareerpoq start nummer 13, Niklas Falsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Nukappiaqqat qulini ukiullit. Taakkua unammeqatigiit pingasuupput. Massakkullu apisseqqammerpoq Kevin Poulsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq, ammullu ingerlaarpoq start nummer 13, Niklas Falsen, SSB Sisimiuni. Niviarsiaqqat qulini isikkanilinni ukiulinni massakkut ammut siulliulluni aallarpoq start nummer 20, Qivioq Ingemann Absalonsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Tassa niviarsiaqqani isikkanilinni ukiulinni unammisut tallimaapput, siulliulluni ammut ingerlaarpoq start nummer 20, Qivioq Ingemann Absalonsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Tulliulluni start nummer 19, Kaja Petersen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq, ammut aallarpoq. Tassalu aajuna Qivioq Ingemann Absalonsen, SSB Sisimiuninngaanneersoq, apisseqqammerpoq. Tappika sisuvoq Kaja Petersen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Kaja Petersen, DSB Qeqertarsuaq, start nummer 19-iulluni ammut ingerlaarpoq. Tulliulluni sisusussaavoq nummer 18, Marci Klumse, SSB Sisimiuninngaanneersoq. Tappikalu aallarpoq, aajunalu apissikkiartorpoq start nummer 19, Kaja Petersen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Start nummer 18, Marci Klumse, SSB Sisimiuninngaanneersoq, ammut ingerlaarpoq. Tulliulluni aallartussaavoq start nummer 17, Kimmernaq Zeeb, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Aajuna apissikkiartorpoq start nummer 18, Marci Klumsvig, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Tappikalu ammut aallareerpoq start nummer 17, Kimmerneraq Zeeb, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Niviarsiaqqani isikkanilinnik ukiulinni kingulliulluni sisusussaavoq start nummer 16, Camilla Lyberth Jensen, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Taakkua unammisut tallimaapput. Aajuna apissikkiartorpoq start nummer 17, Kimmerneraq Zeeb, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Kingulliullunilu sisuuvoq Camilla Lyberth Jensen, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Aajuna Kimmerneraq Zeeb, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Tappikalu start nummer 44, Rune Mølgaard Brandt, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq ammut ingerlaarpoq. Rune ullumikkut 15-iliivoq. Start nummer 44, Rune Mølgaard Brandt, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq ammut ingerlaarpoq. Rune Mølgaard Brandt, start nummer 44, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq apissikkiartorpoq. Rune ullumikkut 15-iliivoq. Tappikalu aamma aallareerpoq start nummer 43, Nukappialu Louisen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Rune Mølgaard Brandt, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq apissiliivippoq, tassalu apissilluni aapinngalu nuereerpoq start nummer 43, Nukappialu Louisen, DSB Qeqertarsuaq. Kingulliulluni taakkunani unammisuni sisussaavoq start nummer 42, Nukakkulu Hekiusen, NS-84 Nuumminngaanneersoq. Aajuna ammukarpoq start nummer 43, Nukappialu Louisen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Tappikalu aamma aallareerpoq start nummer 42, Nukakkulu Hekiusen, NS-84 Nuumminngaanneersoq. Tassa apissikkiartorpoq aajuna Nukappialu Louisen, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Nuereerporlu Nukakkulu Hekiusen, NS-84 Nuumminngaanneersoq. Nukappialuk apissippoq. Tulliullunilu tappika ammut ingerlaarpoq Nukakkulu Hekiusen, NS-84 Nuumminngaanneersoq. Apisseqqinnaarpoq, tappika aamma nuereerpoq. Angutini 18-20-ni ukiulinni unammisut marluusuni siulleq Nuka Stock Egede, MS-89 Maniitsuminngaanneersoq. Malu apisseqqammerpoq, tappikalu ammut ingerlaarpoq start nummer 57, Nuka Stock Egede, MS-89 Maniitsuminngaanneersoq. Tulliulluni sisussooq start nummer 56, Dana Mølgaard, DSB Qeqertarsuarmeersoq. Aajuna massakkut ammut ingerlaarpoq, apissikkiartorpoq start nummer 57, Nuka Stock Egede, MS-89 Maniitsuminngaanneersoq apisseqqinnaarpoq, tappikalu aamma aallareerpoq start nummer 56, Dana Mølgaard, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Nuivoq. Tappika start nummer 56, Dana Mølgaard, DSB Qeqertarsuaq, ammut ingerlaarpoq. Angutini 18-20-ni ukiulinni unammisut marluupput, Nukakkut Danilu marluupput. Tullinnguutissapput arnat 21-ninngaanniit 30-ni ukiullit, taakkunani unammisut sisamaapput. Dani aajuna apissikkiartorpoq, start nummer 56, Dani Mølgaard, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq. Start nummer 56, Dani Mølgaard, DSB Qeqertarsuarminngaanneersoq apisseqqammerpoq. Start nummer 75, Jørgen Petersen, NS-84 Nuumminngaanneersoq, apissikkiartorpoq. Start nummer 74, Christa Stølbæk, SSP Sisimiuninngaanneersoq, ammut aallarpoq, aajunalu apissippoq start nummer 75, Jørgen Petersen, NS-84 Nuumminngaanneersoq. Tulliulluni nuiliivissooq, aapinnga nuivoq, start nummer 74, Christa Stølbæk, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Kingulliullunilu sisiumaarpoq start nummer 73, Jørgen Ingemann, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Tassa aajuna ammut ingerlaarpoq. Start nummer 74, Christa Stølbæk, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Tulliulluni sisussooq start nummer 73, Jørgen Ingemann, SSP Sisimiuninngaanneersoq, ammut aallarpallappoq. Aajuna apissikkiartorpoq start nummer 74, Christa Stølbæk, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Apissilluinnaavippoq. Tassa apissippoq, tappikalu nuereerpoq start nummer 73, Unammisuni sisamaasuni kingulliulluni sisusoq Jørgen Ingemann, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Jørgen Ingemann, startnummer 73, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Tappika ammut ingerlaarpoq, tullinnguupput, arnat 41-ninngaanniit, arnat 41-ninngaanniit 50-inik ukiullit. Taakkunani unammisut marluupput. Aajuna apissikkiartorpoq. Jørgen Ingemann, SSP Sisimiuninngaanneersoq. Jørgen Ingemann, SSP Sisimiuninngaanneersoq, apissiliippoq, apissilluinnarpoq, tassalu apissilluni. Christa Støvlbæk, SSP Sisimiuninngaanniit peqataasoq. Illit ulluni pingasuni unamminerni slalom, stor slalom, taavalu Super G tamaasa ajugaaffigivatit. Tassani ajugaasaqattaarnitit arlaannik peqquteqarnersut oqaluttuarilaarsinnaavigit? Tassa tupinnarpallaanngilaq aamma ukiorpassuarni nunanut allanut unammisartuunikuugama Norgemi Sverigemilu najugaqarlunga. Tassa maaniittuni sungiusarnerpaanikuugama misilittagaqarnerpaallungalu tupinnarpallaanngilaq taannartaa. Kisianni assut nuannerpoq inuusuit qanoq sukkatsitsigisimasut takullugit. Tassami qaninngoortorujussuugami, taamaalilluni siunissagut sisoqqarissut arlaqingaatsiartussaasut takusinnaallugu aamma nuannaajumernartorujussuuvoq. Taava imaappoq tassa sungiusartuarneq, sungiusartuarneq tassa taamatut angusaqartitsisinnaasoq. Suu, tassa sungiusarneq timikkut qasujaallisarneq, nukkassarneq taanna pingaaruteqarnerpaavoq sisoqqarissorsuanngorniaruit. Tassami sungiusarluartarlutillu imminut nukkassarlutillu piginnaanit qaffakkukku uteqattaarisinnaanerit sisooqattaarlutillu amerlisinnaagakkit taamaalillutillu pikkorissillutit. Uani oqarputit nunanut allanut unammisartuullutit. Taava massakkut GM Nikuullunga. Aa, nikuullutit. Suu. Suu. Taava massakkut GM 2017 Qeqertarsuarmi ingerlanneqartoq. Paani sisuffigisatit massakkut qanoq nalilersinnaavigit? Tassa tupinnaannartumik ajunnginnaarpakka nuanneqaat takillutillu. Tassa nallersuulluarsinnaapput Europami kisserfigisartakkatsinnut. Tassa imaappoq. Immaqa Kalaallit Nunaanni sisoorfiginnerpaat ilagaat. Qeqertarsuit. Nuuk Qeqertarsuillu. Aa. Suu. Ja. Sisimiut kingulerutilaarput tassani. Aa. Suu. Arlaannik amigaateqartut maani soorlu? Soorunami majuartaat ikkuppat iluallangaatsiassaaq snescooterinik majuutsittaqattaarluni pikkunalaartarami unammisartutut. Ila nukiit sipaarniartaratsigit sisunissatsinnut. Kisianni ajunngilaq tassa pisissarititaasut tamatsinnut assigiikkamik taamaalilluni nammineq akisussaaffik tigummisarparput, qasuersimanissarput taavalu ikisariaqassagut snescooterinik ikinialunnissatsinnut. Tassa tamatta assigiimmik qanoq taasarpaat. Atugassaqaratta ajunngilaq. Unami illoqarfimmi maannarniarneq qanoq misiginarpa, ajornakusoorpa? Naamik, tassa sungiusimagatsigu Sisimiuni aamma taamatut sisoraariarsatsinnut snescootertarluta, taanna taamaattussaannartut isigaarput. Kisianni soorunami nammineq snescooterigut maqaaseqaagut. Ilaasuulluni allaagami nammineq snescooterigalugit sininnerulaarsinnaallutalu pisinnaagatta taanna maqaasinalaarpoq soorunami. Kisianni ajunngilaq, inussiarnerlutillu tamarmik pigamik maani Qeqertarsuarmiut qujassutissaqarfigeqaat. Christa Støvlbæk, SSP Sisimiuninngaanneersoq, qujanarujussuaq apersulaarsinnaagatsigit, angerlamullu apuulluarisi. Qujanaq, pilluaratsilu unammersuartitsinissinni torrallataasut. NS-84 Nuummeersoq, MS-89 Maniitsumeersoq, SSP Sisimiuneersoq kiisalu DSP Qeqertarsuarmeersoq. Inernerusullu imaapput. Niviarsiaqqani arfineq-pingasut tikillugit ukiulinni slalomimi, storslalomimilu nummer 3-uvoq Mille Støvlbæk, SSP, 2-uvoq Ivana M. Brandt, DSP, 1-iullunilu Nadia Borup, SSP. Nukappiaqqanilu kisiartaalluni peqataasoq Ikuala Nielsen, NS-84-imeersoq, guldtinnappoq. Taamatullu niviarsiaqqani qulingiluanik ukiulinni slalomimi storslalomimilu kisiartaalluni peqataasoq Najaaraq Poulsen SSP-meersoq kuultinnappoq. Nukappissani qulingiluanik ukiulinni slalomimi storslalomimilu nummer 2-uvoq Nukannguaq Ludvigsen DSP, etsiullunilu Alex Lundblad SSP. Niviarsiaqqani qulinik ukiulinni slalomimi storslalomimilu nummer 3-uvoq Nivi Rasmussen, tojulluni Sandy Svendsen, etsiullunilu Nukaaka Petersen, tamarmik DSP Qeqertarsuarminngaanneersut. Nukappissani qulinik ukiulinni slalomimi storslalomimilu nummer 3-uvoq Kuno Jensen DSP, tojulluni Kevin Poulsen, etsiullunilu Niklas Falksen SSP Sisimiuneersut. Niviarsiaqqani aqqanilinnik ukiulinni slalomimi storslalomimilu nummer 3-uvoq Maisi Klumsee, tojulluni Qivioq Ingemann Absalonsen, etsiullunilu Camilla Lyberth Jensen, tamarmik SSP Sisimiuneersut. Nukappissanilu slalomimi nummer 2-uvoq Malik Broberg DSP, etsiulluni Titus Lennert SSP, storslalomimilu nummer 3-uvoq Malik Broberg, tojulluni Nikolas Gudmandsen NS84, etsiullunilu Titus Lennert. Niviarsiaqqani aqqaneq-marlunniit 13-inut ukiulinni slalomimi nummer 2-uvoq Christina Lyberth MS89, etsiullunilu Kimmernaq Støvlbæk SSP, storslalomimi nummer 3-uvoq Christina Lyberth, tojulluni Kimmernaq Støvlbæk, etsiullunilu Inuuna Chemnitz Berthelsen NS84. Nukappissanilu slalomimi nummer 3-uvoq Malik Pedersen, tojulluni Angutivik Fleischer, etsiulluni Kelvin Jessen. Storslalomimi nummer 3-uvoq Angutivik Fleischer, tojulluni Malik Pedersen, etsiullunilu Kelvin Jessen, tamarmik NS84 Nuummeersut. Niviarsiaqqani 14-iniit 15-inut ukiulinni slalomimi nummer 2-uvoq Naasulun Egede, etsiulluni Ivana Laursen. Storslalomimi Super G-milu nummer 2-uvoq Ivana Laursen, etsiullunilu Naasulun Egede, tamarmik NS84 Nuummeersut. Nukappissanilu slalomimi nummer 3-uvoq Nukappialuk Ludvigsen, tojulluni René Hansen DSP Qeqertarsuarmeersut, etsiulluni Nukakkuluk Hageusen NS84 Nuuk. Storslalomimi nummer 3-uvoq Rune M. Brandt DSP, tojulluni Nukakkuluk Hageusen, etsiulluni Qooqu Chemnitz Berthelsen NS84. Super G-milu nummer 3-uvoq Nukappialuk Ludvigsen, tojulluni Nukakkuluk Hageusen, etsiullunilu Qooqu Chemnitz Berthelsen. Nukappissani 16-iniit 17-inut ukiulinni slalomimi nummer 3-uvoq Wilhelm Josefsen, tojulluni Enos Lyberth, MS89 Maniitsumeersut, etsiullunilu Henrik Mølgaard DSP. Storslalomimi nummer 3-uvoq Peter Siegstad DSP, tojulluni Wilhelm Josefsen, etsiullunilu Jørgen J. Pedersen MS89. Super G-mi nummer 3-uvoq Jørgen J. Pedersen, tojulluni Henrik Mølgaard, etsiullunilu Enos Lyberth. Arnani 18-iniit 20-nut ukiulinni slalomimi storslalomimi Super G-milu nummer 2-uvoq Malu Mølgaard DSP, etsiullunilu Mette Borup SSP. Angutinilu unammissutini pingasuusuni nummer 2-uvoq Nuka Stork Egede MS89, etsiullunilu Danny Mølgaard DSP. Arnani 21-niit 30 tikillugit ukiulinni slalomimi nummer 3-uvoq Rita Nielsen NS84, tojulluni Virginia Svendsen DSP. Storslalomimilu nummer 3-uvoq Arnamineq Dahl, tojulluni Virginia Svendsen DSP-meersut. Super G-mi nummer 3-uvoq Arnamineq Dahl, tojulluni Rita Nielsen, kiisalu slalomimi, storslalomimi, Super G-milu nummer 1-iusoq Nuno Chemnitz Berthelsen NS84. Angutini 21-niit 30 tikillugit ukiulinni slalomimi nummer 3-uvoq Hans Daniel Poulsen NS84, nummer 2-ulluni Aqqalu Ostermann Petersen DSP, etsiulluni William Jessen NS84. Storslalomimi nummer 3-uvoq William Jessen, tojulluni Hans Daniel Poulsen, etsiulluni Aqqalu Ostermann Petersen. Super G-mi nummer 3-uvoq Ernertaannguaq Svendsen, DSP, tojulluni Hans Daniel Poulsen, etsiullunilu Aqqalu Ostermann Petersen. Arnani 31-niit 35-niit ukiulinni unammissutini pingasuusuni kisiartaalluni peqataasoq Mona Borup SSP-meersoq kuultinnappoq. Angutini 31-niit 35 tikillugit ukiulinni slalomimi storslalomimilu nummer 2-uvoq Kai S. Egede, MS-89, etsiulluni Hans Jørgen Zeeb, DSP. Super G-mi nummer 2-uvoq Hans Jørgen Zeeb, etsiullunilu Kai S. Egede. Angutini 36-niit 40 tikillugit ukiulinni unammissutini pingasuusuni nummer 3-uvoq Johan Frederik Zeeb, DSP, tojulluni Jørgen Ingemann, etsiullunilu Christa Støvlbæk, SSP Sisimiuneersut. Arnani 41-niit 50 tikillugit ukiulinni unammissutini pingasuusuni nummer 2-uvoq Rita Jessen, MS-89, etsiullunilu Tina Broberg, DSP. Angutini 41-niit 50 tikillugit ukiulinni unammissutini pingasuusuni kisiartaalluni peqataasoq Juulut Broberg, DSP, kuultinnappoq. Taamatullu aamma arnani 51-niit 60-inut ukiulinni kisiartaalluni peqataasoq unammissutini pingasuusuni Margrethe S. Egede, MS-89-imeersoq, kuultinnappoq. Angutini 51-niit 55 tikillugit ukiulinni unammissutini pingasuusuni nummer 3-uvoq Markus Falksen, SSP, tojulluni Thora Petersen, etsiullunilu Kali Mølgaard, DSP Qeqertarsuarmeersut. Angutini 56-niit 60 tikillugit ukiulinni slalomimi nummer 3-uvoq Karl Jørgen Lennert, SSP, tojulluni Karl Henrik Simonsen, NS-84, etsiullunilu Jørgen Egede, MS-89. Slalomimi nummer 3-uvoq Karl Henrik Simonsen, tojulluni Jørgen Egede, etsiullunilu Karl Jørgen Lennert. Kiisalu Super G-mi nummer 3-uvoq Karl Jørgen Lennert, tojulluni Jørgen Egede, etsiullunilu Karl Henrik Simonsen. Angutini 61-iniit qummut ukiulinni slalomimi nummer 2-uvoq Frederik Chemnitz, NS-84, etsiulluni Gunnar Zeeb, DSP. Kiisalu storslalomimi Super G-milu nummer 2-uvoq Gunnar Zeeb, etsiullunilu Frederik Chemnitz.